Quay chị chị mà lâu mình quay chị ấy về cái đầu cho lòng về chị ba bọc ôn đằng hơi thà nơi về đại gia rồi làm rich មកស្នោតជាប់តែត្រាំភ្លៀមពិភពលោកមានការប្រែប្រួលភ្លៀមៗតែម្ដងបាទហើយអ្នកនៅអាមេរិកហ្នឹងគឺប្រជាជនអាមេរិកហ្នឹងគឺញញឹមតែម្ដងបាទហើយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យជាពិសេសគឺអ្នកដែលជនអន្តោប្រវេសន៍គឺប្រហែលជាមានបញ្ហាខ្លះ បាទពូតត្រាំបានប្រកាសឲ្យថានឹងមានរឿងរាវច្រើនណាស់ស្រុកដោះស្រាយប៉ុន្តែគាត់នៅតែប្រឆាំងគាត់តាមខ្ញុំមកស្ដាប់គាត់គាត់ថានឹងកម្ចាត់ពួកមូស្លីមជ្រុលនិយមបាទឲ្យអស់ពីប្រទេសអាមេរិកហើយនឹងប្រជាធិបតេយ្យគឺគាត់នៅតែពង្រឹង Tại ở vậy đại dương cứu ôi ở xâm lao ích nâng cư rô bọt thì không nụ bình nâng cư chênh mà ọp ọ xa tốt tình âu tình côn mình tôi xâm lã nã vì mình khó tê ọp ọ xa tốt đúng vì mình khó tê văn tay tao đăng tha ảm rích dương mên miên nây tha dương tao cũng tích xâm bắt tập hoa làm rích hơi mà ọp ọ ta trăm ọp tê mình miền này thà nè anh nư ở rong rư bà tê ở rong rư có bà tê chân mà quay ở chỗ bạch đân rồi thà chỗ bạch đân rồi thà bị ba chỗ bạch đân hơi ta ôi ta trăm nâng từ từ chui mà quay chỗ bạch đân ở tê chả lo mai bà chả lo mai bà mà rích cứ kì tu bây chì nực nông nử vô bài rồi bỏ kế cứ nử vô bài จุ่มลุกเกออดเมนซีซัดฮอตเชียมไอ้ตัวใบเยนุขนงกาประกวดประเจนึงดาวก็กกไว้ปะฮาปะปันนากระดอยก็เกมันปราวิธีซักทอกเตียบกำจัดกรมคณีไอ้เจงปีใส่เวียนเต้บอกว่าวิจารณ์นามือแต่ตรัมเมียนเรื่องราวมันจะติดเรื่องราวได้กระดำตลาการนี่เบอร์เบอร์ยึงปรีบเทียบ โจไบเดนให้จมวยนั่งคนแซนนะคือจับแต่ตรัมดักกุกตังไปยูนามาเลยฟันแต่คือเรื่องมอมรบสารรอดอเมริกเกอทเวอร์เบียบเท้าเตียบโดยคนแซนตีเบอร์จังกัดโตแต่ตรัมเอาไปเชื่อประวัติกัดโตเต๋อมันจังนะเกอเอาไปเชื่อประวัติบอชนาเต๋อว่าท่าไปเชื่อประวัติมือเคยท่าแต่ตรัมนั่งมีนกับฮอมเมนมันไอ้เลือกเลยโตบานเมนเกอัดบอชนาลอยเต้ แกอดบ้าชนะเต้เราอย่างเปรียบเทียบลูกสามหรือสี่หนึ่งลูกคนใส่เนี่ยนโยบายแกกัดโตดอยไปเชียบประรอดแกอดโยอาจจะบับเท้าเตียบใส่แกจอดประกันแกบัดเชียดกอดประกันแกเจนจอดแกมันต้องถืออีพองแกมันบ้านตรงแบบพลายใส่พองให้จอดประกันแกบัดเชียดพี่มันเติ้งนะจังดำไปเอายุติธรรมเมียนตะ เมียนตะมหาชนตีได้กัดโตหลกซ้ำหนึ่งสี่บัสนจิกิทาโอหลกซ้ำหนึ่งสี่มันละอ้อเกอัดบ้าชนะอ้อยตีมันจังเกอัดบ้าชนะอ้อยตีแต่เบอร์เกมเมอร์เคยทาโลกซ้ำหนึ่งสี่นั่งอัดเมียนกับมอยตีเกอัดบ้าชนะอ้อยตีเฮียนเฮียนน่ะเฮียนมันสไปเราเนี่ยให้จะพี่เอามาปูดยังคงใจทานี่นะมาปูดใจเมาจอดประกันกี กบฏจีดจอดประกันเก่งใจจอมาปูดไปได้นะที่เอากรมเกนึงเมาให้ไปเชียบประวัตินึงก็เพลอดังท่าอักบัตจีดนึงมีในถามให้กินดังท่ากบัตจีดหนึ่งกบัตจีดลูกตาตะกัดตะใดโอเคนะผมพลายทนเทียนทอมาจีดแก่ยวนผมพลายยวนอ่ะเราอยู่เบอร์เบอร์ลูกคนแสนกอดแก่ยวนหรือเหมือนแก่ยวน กัมพูชีกรอมได้จิตตึกได้หรือบ่โดนตายืงฮุนเซนมันเฮียนซะเซถ้ากัมพูชีกรอมพองนะตู่ไอ้นาควิงควงไอ้นาตู่
hai cả thân là tiên bùi luôn anh hai cả thân là tiên hay hay cho ba lô khôn sen bờ thai quật chỉ bùi quật miên khô ba chỉ một nữa quật cất vô lại crua sa quật chỉ này vô rộm trai bẩm rau yun sai sập chân nam còn là tàu cam chia cao ông kịch cụ đây đào bằng ôn chân nam bằng ôn bị chà nam rồi bạt bong อีอูเอ้ยช่วยได้บ่อีอีสกุลทรีบ่ารีบสัวกาแฟบ่าวๆน้อยนอนนี่มีไอ้มุ่นนึงตึสาลามุ่นนึงไอ้จูนกูนตะเรียนกาแฟมะแก้วลายจุบ่าวๆมิตรแพะแต่ខ្ញុំជឿថាសេដ្ឋកិច្ចនឹងងើបពិភពលោកសេដ្ឋកិច្ចនឹងលើបតាមជាប់ណា ບໍ່ກົນຍົກໄປຕາຕຣັມໄດ້ຄືນັ້ນຍົ້ມສູ່ແນ່ນອນນີ້ຈະຖ້າຄຣີຊີແນ່ນາກໍຄິດຖ້າຕາຕຣັມນັ້ນລີລີລະເລີໄດ້ຈິບແຊ່ຄືແນ່ແດ່ຄູບັງຮຽນແນ່ມີຈໍານາຍວິຊາອີ່ນັ້ນຄືທີ່ເມືອເຄີຍຈັ່ງປານຕາສໍາລັບຈາກໆແນ່ແດ່ທີ່ນຶ້ອາເມຣິກນັ້ນທີ່ທີ່ທີ່ຈຸດຈະຕາຕຣັມໂອ້ຍຕາຕຣັມນັ້ນກໍບໍ່ໃຈ និយាយធ្វើឲ្យពួកគាត់នឹងជួយជួយតែមកហើយជួយគឺកំចាត់គឺអីហ្នឹងគឺគាត់និយាយមកគឺពេញចិត្តពួកគាត់ពេជ្រសាអន្តោប្របៃអន្តោប្របៃហ្នឹងគឺគឺតែត្រាំមានគោលយុបាចម្បងហ្នឹងគឺអន្តោប្របៃហ្នឹងមកបាទគឺអញ្ចឹងយើងដឹងហើយអភិរិយយំគឺក្រុមដែលគេស្រឡាញ់គេគេយកពីជាប្រវត្តិគេចម្បង តើតាមពិតគាត់នយោបាយតាត្រាំមានអីមិនមានអីអាក្រក់ទេបងប្អូនគាត់តែតាត្រាំបើគាត់ឡើងភ្លាមខ្ញុំជឿជាក់ថាសម្ព័ន្ធភាពគាត់នឹងមានបញ្ហាអសម្ព័ន្ធភាពអាមេរិកដែលគេចំណេញតាអាពីអាមេរិកហ្នឹងនឹងមានបញ្ហាហើយព្រោះតាត្រាំបើត្រាំបានយាយហើយថាអត់មានរឿងណាមកអ្នកឯងមកសេពគប់ជាមួយអាមេរិកយកតែផលប្រយោជន៍អាមេរិកហើយទៅបំរើចិនអីហ្នឹងស្ដាប់ដល់ហើយអាហ្នឹង កុំអពីនៅអូកូននឹងកំតាន់អត់អណាដូចចិនដូចអីហ្នឹងត្រាំថាអត់មានចង់បានផលប្រយោជន៍ពីអាមេរិកទេណាដូចប្រទេសផ្សេងៗហ្នឹងអឺអឺរ៉ុបជាពិសេសឬអឺរ៉ុបហ្នឹងរ៉ុបដែលជួបបាញ់ប៉ុន្តែឲ្យត្រាំបោះបង់អត់ទេបងប្អូនណាអត់មានរឿងថាអូត្រាំបោះបង់ពួកណាតូពួកណាតូនឹងជាសរសៃឈាមរបស់អាមេរិកណាហើយអ៊ីសរ៉ាអែលជាសរសៃឈាមរបស់អាមេរិក អញ្ចឹងអាណាតកាត់សរសៃឈាមខ្លួនឯងចោលមួយឈួតទេប្រកាច់ងាប់ឯងអត់បានទេវោះណាតូគឺកន្លែងដែលអាចទប់អធិពលរុស្ស៊ីអញ្ចឹងដូចនៅចិនអញ្ចឹងចិនជារឿងមួយដែលអាមេរិកមិនអាចដកដៃបាននេះប៉ុន្តែគាត់ថាត្រាំគាត់ធ្វើនយោបាយផ្សេង គាត់មិនខ្វល់ថាអាណាចូលមួយគាត់គាត់បាននិយាយទេគាត់ថាអត់មានខ្វល់ទេឬសត្រូវឯងចង់ប្រប៉ុណ្ណាក៏ដោយអាមេរិកអត់មានខ្លាចទេគាត់និយាយហើយបាទអាមេរិកអត់មានខ្លាចហើយអត់ចាំបាច់សម្ព័ន្ធភាពជាមួយប្រទេសណាអ្នកណាចូលចូលអ្នកណាមិនចូលជារឿងរបស់ហ្នឹងគឺតាមគាត់ច្បាស់ច្បាស់យើងមកគាត់ថាប៉ុន្តែយើងមើលលទ្ធផលគាត់ធ្វើទៅយ៉ាងម៉េចទេបាទយើងចាំមើលទៅអស់គ្នាហ្នឹងតាមដានទៅអស់គ្នាទៅគាត់ថាគឺអត់
chỗ chỗ lại chỗ chỗ ọt Amrit ạch và dụt nãy các bạn giờ còn dây chắn à bà còn trâu tàn na cả đói còn tha quật mình trong miền rừng kia tí trong miền rừng kia tí vận tải Amrit mình khai và tên nào tặng ngọt và nó lừa phục lộ cửa khai tên nào tặng ngọt hay những đấng hà cả nạp bạn đấng nhá ta vay cứ vay à bắt mình đôi bị chia thập bàn tay từ cho cha ấy trở nên ta vay vay mà việc việc cần mà cho nó đừng đen á à vật tế khác hiện cái lý ít ơ để bê lê cả nạp bạn đang chọc cho nó cực miền ở hiện này đôi cửa đây kháng chương ấy vẫn á ô à cao thì cho bài đơn nâu nâng cư thì dùm bao nà lâu nâng cho mơ kì bỏ chui rô xì rô ấy á cho mơ là trăm tạp trăm cho họ nó hình dòng mà cho mơ ấy kìa ông tiên này kìa chú ác trời tê tông ác chú ác tông ác nó lực cái bàn giấy nè không bỏ về chỗ
vì chỗ cả lại bà này hạ bong đi à, háo tê cho má hôi hôi phần tê hạ ngờ háo bà là vô đi đó chỗ không nè con anh dây mất chỗ không chỗ không lái nè nha chỗ không lái tao bà nô tao mượn bà chân ơi rương đại trong mưa khơi thông thông về đại tập trạm đất non bật tế cứ bật ở cái nắp bạ rồi bỏ tập trạm nó cứ ẩn dây tràn tì bà là tam chiếm dứa hơi bị ai can tịch bà tam chiếm dứa là nè ai can tịch bật tế vì miên phải giao mà giáng cứ trong dây than nhẹ na đại chôn môi àm rích cứ chôn đòi trong rồi small trong nó không chụp non đặt tram đấy ha ở mấy cái linh cái lơm ba này phô đặt tram ở vô à cái linh cái lơm đi và anh đang cứ gửi này ai chốt cả chốt này ai mình chốt cả ở mò à mà đấy ai vô tâm này ai có bàn đẻ nè cái vay để còn giấy nè ở trăm bạch xâm phoan là phiếp ai tì nè bà chốt chốt rồi đòi nguyên phát vô cho tao vinh tàu mau mà phát vô cho tao vinh tàu mau ở tiếng Amrit tiếng Rob ấy nước bà ta đôi trả riêng ở riêng à cá sấu thiệt đó nè đầu Rob nó cứ tập tam bàn bạc cá hơi tập tam đọt luôn chừng này vụ cá chấm nai rồi bỏ Amrit nước về trả anh pì nè trả anh pì và chừng vì đôi giờ khi em tàu ở mật phe khi em tàu xả la còn ở nhưng xua quất đây còn thà còn chưa chơi tập tam thấy khi em thà khi em khi mình sau chỉ chơi trận tập thì hay còn su thà hết ấy khi ông thà tập tram sầm rập ở bờ tây Amrit hay bờ tây Canada cứ là ôi sầm rập chỉ chôn của xe tự kinh ngơ bay vận tải sầm rập hiệp hội lô cứ bỏ bả và còn thà ô à chân hiệp hội lô của bả ơi bố bạn ta vì miền Paul với chỉ miền đường Paul à với chỉ miền đây bảo bố nhé vì mình miền thả các loại tầng ao hay và chẳng khi mơ khơi ở đây khi mơ khơi nhau bồn bàn hà chấm bóng cứ rừng trần để tụ bay chỉ miền đất non mùi na à mấy miền đất non mùi na có cái đất non bay phải chia thập tay đây bố à phải chia thập tay nữa cứ chịu bay đôn bỏ mấy mà đỏ và chia thập tay nâng chân cứ ngò bao ơi à bạn thì chân à mà đấy tụi bây chia cả nạ bạn na mau ca làm nai cho đôi còn nơi đây và chia thập tay đây và chia thập tay này ở miền còn là tha à muối cả nạ bạn muối cứ bị dục cho tụi đặt lăng lơ chia thập tay lơ chuồn phiệt luôn này nâng cứ mau nâng à mà đấy tụi là tại bảy đơn và hai chị bà ơi nè tân nia và pon con nè tân nia nè chuồn phiệt luôn rốt mà đấy nâng cứ bà ơi bà nói chuyện nông không rốt ông này được bắt tham hơi tam dương mới nữa tam đại bồ đề miên bạc thom nên tham chia tầng tầng bay ra tha ban tập đó nghe bảo vót ta sao bảo mình nghe gì và bảo vót ta sao ta mong và âm lực lực đi bảo vót ta sao mong ta tham chia tầng bay ra tha ban là tam bồ đề miên bạc thom nên cứ chia tầng tầng bớt sấp phía tầng rốt sấp phía và cứ ta tham ai rù rơ ban tầng o và rù rơ ban tầng o à không tam rót xây xây nâng cứ tập tam ai chơi rơ ban tầng oh vận tải bờ bộ bị chia tập tay kì mình ăn tham ăn dùng chẳng nghe bận tê bận tê bị chia tập tay bị khác kia rơ rơ tê bà vừa lấy na bờ kì bơ khơi ra bị chia bờ rót châu trận nhận ná kì tục oh nhận nâng ngay về nâng tạ tam để nhom mờ mẹ bị phía nè và bận tải vận tải là tập hiệu ai rơ rơ ban tầng oh vô chứ nè tiền bây giờ tha ban nấy bà mình thom mà đá để bà bọt đã bỏ mình ôn luyện việc thả áo đã được trong luôn bạn và ô pa ngày nay mau bay và ô dù đây ở đây lại bàn dù đây và chân dương từ lê từ mơ và từ dương lục hồn sáng còn kịch thả pê đèo quạt tập tam chụp chân out nâng cho ba chi tự thư tục bục mình nâng cho bảy đơn rồi gọi ắt thế nè cho bảy đơn còn mình ban được thư tục bục mình nâng như tập tam đây
rương đè cần cất lăng mình men rót thay bao chỉ nên đi chăm tì thì dừng mơ bánh lăng chị ấy tam đây khi mơ cái thay phải chia prey là bắt tram nó cứ tìm mối cứ cả để bánh lăng cái chị này để phải chia rót làm đấy những cái ăn chơi chất đi cái ăn chơi chất rương ạ như được thoa thì chẳng hay chị thử ơi tập tram nước miền phải chia prey kiếm thì pí tam cả mơ khơi cứ làm đấy ở toàn từ tôi vô sập trời vậy tam mới khởi nha phù không cả lại thì sạn nâng cứ ẩm rách cùng phong ta phải chôm nâng bánh hà cháu để tàu đọt dài hơi bánh hà bị phục lộ nâng miên ca bài bù miên ca bài bù cháu nâng bà nữ rớp bà nữ bà tên nà khá để tàu chia sống bò nằm phía bẩm rách bà tên nà khá để tàu đọt chanh đôi đìa đôi ấy cái đâu phía đài dân khơi nhé ít ớt là bảo man ngay gần lo bảo man khai gần lo ít ớt khá là tức tôm khá à bà chả mơ ta trap là không mơ chả mơ ta tổ ớt cả tôm tiên là ọt bà đôi cổ rê kháng trường ấy dân khơi bảo man ngay ớt cả tôm mà ô hiên ô xếp cục mùi rô si bà chun cầm lăng ấy mà chui rô si rô ấy nâng mê đôi thoa mặt hát thế chả mơ đọc bê ta trap mơ ta à chả rắc ớt cả tôm nó mau tiên là ọt ta tam dây móc về khác dương sắp tới vì chơi trận bàn tay vừa tha dương vậy vì chia nay ở sao là thó cứ quạt sầu quạt tiệp á bàn nào vừa tha mình dây móc cứ bình trận ở mình chắc quạt chơi trận quạt chơi trận à là biết ở mang được một đòn quạt chơi trận à là biết từ nòm rồi chiều bảy đến gần pra cái ca cà tún nước trà đẹp đồng nô như môi vật tê rồi về để còn làm cắt mong phố đắng hết về để bảy đơn làm cả ná chứ cứ à sầm phôn là phiền nó chập đầm rất chầm non lo là mình như thế về cả tập tram nó cứ ọt tê mà ọt tê hãy quật tha tàu phải gió tàu bên tàu màu ọt bên tàu phải gió ta khôn ấy nhá mà đây ọt phải gió gì chứ tập tram còn ọt tiêu chảy để phụ con này rosi đấy con này rosi chẳng hay còn nẹ chầm nuôi mình nẹ rosi nẹ chầm nuôi mà chẳng còn tàu cá ở chấm nành tàu chấm nành màu và còn ở chấm nành tầm kháng ấy để vậy để còn áng á và chẳng cha dương cha mơ và tàu ASEAN tầm mơ cô dụ bài và cha mơ ta tạm đặt cô dụ bài từ ASEAN Pacific nước giằng bách và nước chia nhẹ để phụ nhẹ phải chia thập tay nhẹ để to su dụ bài nơi nơi ASEAN này nước cứ dừng khâm lơ cô dụ bài ở mình cô dụ bài mình bố thì dụ bài bị phục lục ní ta xã hạ rõ ảm rích bọt tần á cứ tần nâng hơi bọt tần á tần nâng hơi ta bờ sân chế ảm rích tha bố lấy lục vô nhưng mà à riêng hơi tục à riêng châu thua ấy thua tâu khôn ánh à nâng cứ chia bánh hà bò dương hơi ná chân tập đâm spay đâm ấy đâu đâm spay đôi chờ bọn ôn dương mùi chùm luôn phọc màu chứ nghe ai ta bờ tha cô dỗ bài màu đậm màu rư si ba si phết nên chỉ rư sầm khăn rồi bỏ bị phục lốp anh đang bị dốt tiền đó khó khăn anh đi tạm dùm vô lên nè dùm vô bàn tay khi ông chưa chạm mà đôi phía rồi cứ giả ra làm đây mình bỏ mong phải chia thập bàn tay chào thì bỏ mong chia thập tay chào cho bạn ấy bộ công mình đi cướp cướp mặt hay rồi dừng dây chân mà vừa và chưa tập tay nâng hơi để thưa ao dừng ai cướp cướp bị phục lộ bàn chân nhóm lâu ta miên đây sẵn không mà tình không khơi nhờ mà sao mình còn tranh mau dịch đây khai ca đấy thật trắm á nè và nó còn tha dương đập vì mình sâu mình bàn dương đập bàn của bà và nè kỳ đập bàn tới rồi đó dương xưa tạm đàn nhiều mà sen của họ kỳ liền chưa ba trăm trâu bà mình luôn ngủ bà còn thà hôn sen bố à lâu dương mới trả răn vô bài được bỏ hôn sen chờ nó vô bài hôn sen ọt miên ạch ngược từ vinh bàn tì bọn ôn hơi bọn ôn dụ chôn
thưa này vô bãi bông bông trộn đắng nghe nhưng mình ai rốt pin ní chôn ní hay rốt tên ní chôn ní hay đầm bay vô bị chia bay ở bàn này bông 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 chôn thưa này vô bãi sát âm pi đầm bông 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 trộn mơ pi cả nạp bạn này vô bãi nắng pi cô này vô bãi pi ca sân tu này cả nạp bạn này vô bãi thưa này vô bãi cái sầm lắng từ mốc á bông hơn cái ớt mơ à phao phải do định tịnh tụi nhưng tê hay chim sẽ cứ dụ bị chôn nừng quá cả na dương chôn tàu chim ui họ thả bom ôn chôn tàu cả nạn bạm di chôn đó chim chôn sân tàu của nâu pe ní cứ cả nạn bạm di chôn cả na chim nhầm chôn tàu đồng bay ban phải giàu bom ôn đặt chất thơ để vô bài á bom ôn mình ai sầm lăng mơ phải giàu tích năng tỉ bom ôn sầm lăng mơ phải giàu từ một chim sẽ bị sân bài nhiều quá bố cả na chôn hai bị chọp đất đam dương miên chim ui chỉ cả nạn bạm di chôn là hôn hai bên để dương chôn hai ưu to là ngày mốt dương trong đô mau cái nạp bạc xe tiết á viên nấu tại chóp à tay tặng cái nạp bạc xe chôn đại thì hai priệp bàn đôi dương thuộc miên và bôn hai anh chân rồi có dương thuộc miên rương rào ấy mùi hai chân viên đất là hốt viên nấu tại dương chi mì mai anh thấy lắm nè viên nấu tại dương chi mà mai dương rốt tên nát có dương mì mai đây chân hai khi nhầm ai bóng ôn thì sân phai nhầm quan dụ bởi chôn đâu bị cha nà ở mên tên bố cái nạn bạn chỉ chuẩn ắt miền ngay ngược là người một tiền tỷ trong ui tôi họ thả đầu bên đi quạt miền à lâu dương cùng bạch dây đường lui mình lui chứ dương dây thả đầu bên đi hôm nay bà quạt ông ta là cao sấp hiệp rồi để quạt cục crom sản thành là phiên bản cao sấp hiệp rồi chứ ui tôi họ nè vân tay ngay sai quạt cho nó so tay 89 thì mỗi ngày tiết còn nó cho con cho là hốt boss nào mà đong na có mình ai lao phải chia bảy thiệp bàn đi cái đại phạm chỉ dân cứ ọt tì muôi tì pi chấp bắp đại cốt bạc cao anh a cốt tơ chấp bắp nâng nâng màu rủng liê cái đại phạm cốt chào cái đại phạm chỉ chuẩn tiếc chưa chấp bắp bọc cốt đại cốt bạc cao lao màu rồi thằng ngày ní anh a cốt tơ chấp bắp nâng nâng rủng liê cái đại phạm cốt chào một ôn chăm là mơ hơi cặp thamo cho năm lâu nó quật trong và cao mùi tiết quật trong và cao chấp bắp quật trong và cao chấp bắp đặt nhẹ phải trắng chiếc hia đẹp cảm quật thơ ở bàn tỷ quật thơ ở bàn tỷ quật khai bê đài quật chanh chanot à chấp bắp nâng vô màu tròn quật bình vua mà chọn con trao tụ bây quất sẽ lắp cái đôi cho nó con trao quất đây vô con trao bùi quất từng ốc cứ cái nạp bạp chơi chuôn từng ốc trăm xâm đầy giá phê rôm ở chỗ bạp ổng ổn á nếu vô bái ọt miên mơ ngày ní ngày xài tì tụ mơ tụ mốc à na quất dương nó bình chẳng ai đôi dương chôl chân dương chôl cái nạp bạp na cái đôi môn đồng bông dương chô khôn sẵn cách hỏi dương thơ vô bái dương men sầm lăng trâm tài khôn sẵn cách nâng tì điện tử miên cô bằng non thơ cho vai sọc thơ cho vai khét thơ đồng nàng riêng tiệt kê nâu ra rõ ràng rách nà môn nâng khai tao chia thể niên thập ở đây nà kê chô bằng lô khôn nông vô bái tăng tì ai dụ mà phây xam sập chân năm mau mà lấy rồi hốt ở ban thơ nị tình yêu thầm ở đây à dụ chất sắp bẹt sắp cao sắp nó hộ đôi tà tràm ní à dụ vào mán bẹt sắp chiêng này cho bài đơn vào mán cao sắp chiêng này rồi bàn khai tao chiên thì tình yêu thầm ở đây đứa này chân bóng ôn dụ vào chân hơi dương thơ này vô bài đô dương riêng chẳng dương chô riêng này đôi chân chô riêng chẳng ca bì khuyên chô thơ tờ bông xong bay ta này dây mốc tù sắp chợ hình dây phong khuyên mặt chá hình dây thế dương thơ bà đá dương riêng bà đá hai dương miên cùng nứt bay trở hột nè vô bay cứ miên cùng nứt sao chiêu rồi hột
tam đan phò miên tam đan vì môn khi nhóm dạy tam trang vì môn khi nhóm mơ khơi là nó không có lọc môi nhóm bia ba đôi nó không có lọc môi ớt nâng thả vì phốp lộn chẳng mạch ớt nâng thả à thưa nó vô bài nâng ở mạch đi bà cứ dân chạy ta thưa cá nó bây mòn châm gặp việc ớt nâng ớt chạy riêng phán ca thả chỉ vứt nâng tổ thơ mạch bờ khi nhóm chô tăng vì khi nhóm nâu khơ mê nhá bờ nhìn dễ ra thả bờ khi nhóm chô tăng vì khi nhóm mà dụ mà phê cho nam ấy á mà đo lên đi khi xong chân là bạn hỏi nhầm bạn là mòn và bạn đã xem chỗ là dụng trả đây hỏi hỏi bên ai dân chơi này dân trường chỗ không được vô bái cứ dân chạy riêng hèn ca chỉ vật mọi dự ớt miên ớt phải giói tê cứ dân chạy riêng hèn ca chỉ vật dân chạy đau thả dân tổng thơm mắt hơi chả đắc dân miên ca cài phải dân thuộc tại ca prai mau slow prai mau chết đằng khóc trâu và chương ớt miên ớt phải giói tê bằng ổn á thơ này vô bái cứ còn là thay dương chết phơ này vô bái dương tàu riêng và đà dương ớt ai từ chô tàu từ lôn mua dương ớt mơ kê mơ ai như ớt riêng và thay dương chăm tàu kê prao ảnh chọc vậy thơ này vô bái ở mấy chăm tàu kê prao thì dương tàu miên cầm nứt luôn dương vô ảnh năng chìa bật đông cầm nứt kế tàu và cao cái nạp bạn vô bái cứ bật đông cầm nứt dương mà nét cầm nứt mùi chăng mà nu mà liên nè cầm nứt mà liên nè ớt miên cầm nứt đôi kia thì khuyên cầm nứt nát đôi kia mà nứ ớt ai đôi kia ba này mà ổn khó khăn tầng ớt bà còn là tha sở điên kia anh tịnh tôi mà chăng anna quất từ mốc tiết buôn đọc mà phây xam sập năm từ mốc tiết mình đang tha cả nạp bạc chỉ chuyên nước miên nó không có thể cam chỉ ớt đi bê đây cái nạp bạc chỉ chuyên tranh chân out cứ mình ai tổ cái price bắp đại khuôn ai bắt cao bàn thì hơi à cho bắp đại hôn sen bắt cao nâng hơi vô máu cầm chặt khuôn này chân việc phía bàn đôi thân nam bệnh chân bằng ổn thân nam bệnh chân thân nam bệnh việc chia bà dương bán hơi việc khó ai sầm lập dương bán đây chân hôn sen bắt cao cho bắp báo đồng bây chuối khuôn ai bán ngay cầu với chụp bắp nâng nâng sầm lắp luôn ấy đôi ạ à, chụp bắp rùm liê cả nạ bạc chụp bắp đè đi chơi âm pi có bắt chiết ấy cả nạ bạc đè bà cao mau mình men chia rồi bọc khmai dưỡng đang hết cả nạ bạc chi chuẩn men bà cao làm lại khmai tì chẳng còn là năng mối lê bàn bạc hơi của cả nạp bạc chi chuẩn cứ chia cả nạp bạc bỏ luôn mình chẳng rùm lê đây ô tô một tách bạc mà chẳng phẳng gồm lê bàn này chứ chẳng ngọt bên thông ra thì bởi dây bia cho bạc cả nạp bạc vô bài nữa nha cứ kê rùm lê cả nạp bạc chi chuẩn môn kỳ hay xua xùm bất cầm nạp bạc chi chuẩn nổi nè bà cao lang lời cho nam nè nẹ nà nè sạch bà nức nè bà cao chân mong ôn chôn rung chiết để tập tại và lúc nông nhiều bài thamay trâu tài riêng chưa rơi cả nạp bạn ná đại miên quân là thỏ tàu mục tiết cái ọt vô à cái nạp bạn trả lời bơ chân thế cái dốt cái nạp bạn ná để đẹp và cất lao đòi khmai sản đại khmai chia rồi bọc mày hay nhưng mình này nó mời bom ôn tàu cái nạp bạn ná thế à nâng lỡ bom ôn bị cha ná từng ọc kia cầm ơi sợ đai cái rồi đôi nhẹ cho chô hôn sen ở lâu ní cứ sợ đai cái rồi khi mà chưa tha pram chân nam từ mục tiết đọc chân nam từ mục tiết nhẹ từng ơn nâng mình sợ đai cái rồi bù không to su hỡi hay dư tôi bụi lạ hỡi chăng rút màu vinh có bà bạc đây bà ôn bà bạc nà bố thơ mặt đá tại dương chừng miên rương hỡi kì đợt nốt chọc bạc hỡi dương miên rương cái dương từ chô chùm mùi nâng đi hỏi cái nốt cho bây tụi bây dương thao trong chỗ đòi chết bằng không bằng mình bằng không hay cái đó là nó có việc tự nốt cho bật hơi chân ở vây đài trong mơ khơi khơi thà pin nợ ô cô ní khơi một tuần ị dạ bật màu ảm rịch
ឃើញប៉ុន្តែមិនហ៊ានបន្ទន់ខ្លាំងទេព្រោះខ្មាស់ខ្លួនឯងបវៃកន្លែងតបរបស់អាមេរិកចោលនៅរៀមណាហើយចាប់ប្រជាពលរដ្ឋអាមេរិកកាំងដាក់គុកនិយាយឃើញហ្នឹងលោកស្រីអេសេនធីរីហើយចាប់ហ្នឹងហ៊ុនសែនមូលហេតុអីបានហ៊ុនសែនចាប់បងប្អូនដឹងទេ គឺតតថ្លៃជាមួយអាមេរិកចង់ដោះដូរដើម្បីដោះលែងនឹងអ្នកហ្នឹងបានអាមេរិកទៅធ្វើអីធ្វើអីតែអាមេរិកអត់ទេអត់មានយកចាប់មនុស្សដាក់គុកដោយអយុត្តិធម៌ឲ្យមកតតថ្លៃដើម្បីយកដោះដូរអីបានគឺអាមេរិកអត់ដោះដូរនឹងហើយបានធ្វើឲ្យលោកស្រីហ្នឹងគាត់មានបញ្ហាជាប់រហូតដល់សពថ្ងៃហ្នឹងព្រោះដោយសារហ៊ុនសែនចង់ដោះដូរប៉ុន្តែអាមេរិកអត់ដោះ បោះលេខដល់លក្ខខណ្ឌអានឹងមានបើថាឲ្យមកដោះដូរសិនអញ្ចឹងអីអត់បានទេបាទអញ្ចឹងការតស៊ូវាទៅអត់ធ្មត់បន្តិចបងប្អូនអត់ធ្មត់បន្តិចយើងមិនអាចធ្វើឲ្យតាមតាទៅចិត្តយើងទេខ្ញុំពេលដែលមកដល់ទឹកដីនៃប្រទេសសេរីភាពហ่ะ គ្មានអ្វីធំជាងសេរីភាពទេបងប្អូនឥឡូវយើងពិចារណាទាំងអស់គ្នាប្រទេសកាណាដាក៏ដោយប្រទេសអាមេរិកអ្នកដែលមកដំបូងគ្នានៅប្រទេសកាណាដានេះគឺទឹកលំហតទៅដោយទឹកកកអត់មានផ្ទះសំបែងទេមានតែសត្វសត្វសបូហើយសត្វក៏រត់អំពីបញ្ហាសង្គ្រាមរត់មកនៅប្រទេសកាណាដា សត្វមកកកកញ្ញនៅប្រទេសកាណាដានឹងគឺសម្បន្ទកតែម្ដងយើងសួរថាហេតុអីបានជាមនុស្សសុខចិត្តមករស់នៅលើតកដោយសារមនុស្សទាំងអស់នឹងគឺមិនចូលចិត្តការគៀបសង្កត់មិនចង់រស់នៅនៅក្នុងក្រមការការជីជន់អញ្ចឹងអាការជីជន់នេះអាការគៀបសង្កត់អាការបិទសេរីភាពនេះវាខ្លាំងជាង ការរស់នៅពិបាកទៀតគេសុខចិត្តឲ្យពិបាកប៉ុន្តែគេសុំឲ្យមានសេរីភាពមកពុទ្ធដឹងណាមនុស្សយើងស្រឡាញ់ណាសេរីភាពស្រឡាញ់ណាការគេសុខចិត្តរស់នៅក្នុងសង្គ្រាមតែសុំឲ្យមានសេរីភាពសង្គ្រាមមានសេរីភាពជាងរបបហ៊ុនសែនសពថ្ងៃផងមូលហេតុឯងបានយ៉ាត់ភិរមនិយាយអញ្ចឹងពោះសង្គ្រាមវាច្បាំងគ្នាដោយស្មារតីភាព ហើយបាញ់អញបាញ់ហែងណាអញមានសិទ្ធរើសទៅខាងនេះរើសទៅខាងនោះបានដោយត្រង់ដោយអញចង់មកអមថាឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ដោយថាខ្មែរក្រហមហើយនឹងហ៊ុនសែនអមថាកាលនោះគេហៅថាកងទ័ពហ៊ុនសែននិងកងទ័ពខ្មែរក្រហមហើយកងទ័ពហ៊ុនសែននិងកងទ័ពយួនហ្នឹងមនុស្សអាចរើសបានរើសហ្នឹងគេហៅថាសេរីភាពហ៎ จังเรื่องเต้าคางคนแสนกับบ้านจังเรื่องมอคางขมายกับห้อมกับบ้านอ่าอันนั้นมวยที่ปีจังสมาเพียบขี้ไอ้เมียนสังเกตไอ้เมียนกับเพลิงบ้านไอ้ก็มีกับเพลิงบ้านบ้านตัวเองจะเมาอันนั้นก็เสรีเพียบนังกาเพื่อสังเกตไหนปัตย์แต่เราหนึ่งวิอัดปัตย์อัดเมียนบ้านขี้เมนปัตย์แต่วิอัดเมียนเสรีเพียบ จังเจอเต่าคณะปะประช้างอดบานก็จับดักกบน่ะเกปราอาวุธมาจับยังไหวคลอยังได้ตะตีอันนั้นคือการกิบสกัดจิจวนคลังอ่ะเนี่ยเมียนลอยจังเต่าโชจมวยนั่งคณะปะประช้างอดบานเมียนได้แสรงติดตัวเกกระเบียมหลอกยังเคยไง ชิจ้าปะนะเรือหอดบานเรือหอดบานสังเครียมเรือบานให้มวยเตี้ยสังเครียมเปิลเปิลพิชิบรอดเปิลพิชิบรอดมีปัญหาคืออาจจะรถกิจปีสังเครียมบานอาจจะจิตตรงเซรถกิจปีกรอบบานนะเปิลเลยขมายกับหอมปั่นโจลเมาเปิลเลยหรือก็ กองตัวบยวนบังโจรมาเยอะไอ้จิตตรงเซปูนกิดกรอบไอ้ตามลัตเตเพียบได้ยังไอ้กิดบานแต่ระบบพลแสนนี่กิดอัดบานตีกิดตะดอนหน้าก็กิจจับได้
dân cất bơ mơ ta nè na cọ chi à cọ chiêng nè nà đập bóp na cọ chiêng nè nà vì muốn dân ruột cho trong xe ruột luôn à rom tới cái bánh phật tới dân ai chênh mà bình thư sài thư dùm ca bạn vô cả nâng khi chúng tôi lòng cắt cọp đó thơ khá vì nâu khám ai gọt nơi chùm non khám ai gọt cả nâng nhầm nhầm nâu chân tư đó bê khám ai gọt vay mơ tại dục bê vay mơ thằng ai gì nó thằng ai dục là chân tư màu ấy hay vay gọt nhưng mà chả hơn đi màu chô màu nó phù mùi nâng và đặt khá như được xong nhảy bành bà bông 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 đọc bật hay dưng khơi cọp máu à cái nào bị túi mưa tao lấy sờ bài để ập nên tao cho lấy đấy à mai ôn nom rập chùa trăng xe nom chùa khnông à sra hay nó cứ chờ tối à tối sờ bài đó lo mưa đã khơi lưng cọp bông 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 ho nồi lừa nè bà chân như rồi ai rốt kịch bản nó rốt cái chùa tao bật rồi cuốn về tao bật tao trên màu bánh thứ sai thò mà đà mà hay cả nắng chùm non nắng nhẹ nâu nít đắng á nè nơi khang khai đồng mía nè khai đồng mía cứ nấu chết và mai cả hôm chôn màu nó cứ đò khai mía đò cỏ riêng đò ấy nó môn kia rồi hãy phùm cái nhóm nó cứ nấu chết ngay và chân dây ta chúng còn nấu nâng khẹt nấu nâng không nâng và nó phê là nghĩ là nó còn bỏ tê cô cả nó như là tê cô của nó à tê cô nó chỉ to để nấu cái lại nhờ tê hạ bọc nhóm nâng và bực lang bàn chân mà bình chân đầu nấu chung cái ô ra tay cô từng hai cái niên đó ngay và đi nó kịch cọp chứ nhưng ai kịch bản cà phê sừng kia nhưng ai kịch bản ta lớn cái nhật bản đi nè con này dương bạch chân mà tê dương mình chô chất cả được non cái nhật bản thì cái tam chấp cái tam tư thục bộ mình tập buôn cái lấy nát con bàn này nhưng khơi này rốt tao đo thay hơi cái tam chấp tao đo thay tiệt anh ấy con là vợ trên mà tệ con là mình control là bọc luôn nó cứ tam chập nó đâu mà lê hơi mình trên pin chặt nó là bọc luôn tam chập đâu mà lê tiệt nhưng bơm mà không ai có hòm mà cọ được một hôn sai là cọ chứ không ai có hòm được tiệt nè hay chạy chạy đưa đầu không ai có hòm cứ chỉ là bọc mau cất trên là hay tiếng à bọc hai có hòm nó luôn ai đẹp và cao đứng nè để ao miên cái mai cả hòm cắt sầm lấp đấy cứ hôn sai này vẫn chia sim hay sầm rần này nè bạc cờ hay là về điều điều kế là về khuôn ái ngọt mưa ngọt khơi nè dọc bà bong chôn ly cầm hên bà chụp xuống bong cả thang cò ruột ấy hộp lên bà ơi bà bà tế Canada bà tế Amrit bà tế ấy là tụi bây cro dàng nà cả đôi tụi bây cro đôi khi nhóm nó cứ đập nè cro rồi nông bà tế Canada nó cứ đập cro rồi cro đập cro bố dương ạc miền ấy nó cro như vậy bà tế bà rừng hộp rừng chọc ấy bà bạch khoa bà bạch khoa trâm mà hộp mà cua xa dương nè chấm nai mà hộp chốc mà ôn hộp là cao trục đi nó mà cao trục đi mà cho mà hộp á cũng ao dương vô lôi những tàu đi là bay tàu thư AFC này bạn đăng thế này mà tha trâm mà hộp hộp là cao trục cao cả bay cả hộp ở đây mà hộp họ đi ai dùng thầy đi nó thoát phải thoát bà sụng đi thoát ở bàn hiệu bố nó thoát vào bạn này đọc mên tên nó khoa là đừng thoát nhưng mà nó quá bốn đừng thoát nó cứ cứ chia bánh hà xong khăn rồi bỏ hợp với chi chôn Canada này bộ và rõ mà bộ đôi dưỡng đau của bà dưỡng đau dưỡng rốt tâm anh đi bạch dư bà rốt tập đi bây ngay sổ mà sống dưỡng đã sống đi ọt tê bà ọt tê rốt tòa rốt đó chút tiết cái con ông đi này cứ về tập triệu mà chứng viêm nghị bạch như tỷ bà nó vì chia cổng vò vì chỉ cổng vò rồi bỏ nhưng chân tòa chỉ diêm hộp tòa là miên hộp đó miền cất ở bà lụa đấy là mình đại vô ở bán đi bà dạp này bà chân sống đi bên nẹ đại thư ca cứ kì là o chiền dương ọt thư ca ọt thư ca bà thì mỗi cứ nẹ đại kì thư ca thì bánh hà stress ấy hay cha cha phía chọn cứ có ở trong chốc thì hay ta chốc ọt thư ca cha cha cứ à dụ
ບໍ່ບາສຸຂະພິບກວດຈັບດາມຕົດໂຕມາອັດເຖີການໂພດອລອາຍຸ 65 ຄົມອ້າຍຕໍເນນະຕໍເນບໍ່ບາກລະມອງສົກນີ້ສົກສົກສົກເຈິງຕໍເນໃຫ້ໄດ້ດາມກີ khuyên đầu ôi dây đi chả hơi mà đừng chả ớt tê nẹ na cái miên ta sao cái thao ô cái miên ta lực ta chất vô cà na quật thôi chân tâu thôi ôi quật nâng sở bài chất quật thôi ôi ả dụ quật nâng ở chả ra ơn ả dụ quật vên thôi ôi sọc tập hiếp quật là ô thôi ôi quật đào tâu mình khăn mà lưu khăn slide đạn nẹ tập tây miên ta là ô bênh đi và sọc dương bánh ôi dây ả dìa mọt ngọt khơi dây ấy tay luôn riêng lôi tiếng dây ô mình chỗ bọt chỗ vài nà tao ta rứng chẳng có chỗ sống cái chá chá cái chỗ bị hia chỗ ấy đôi thật khía đai cái tay luôn phân phân có cái mình là miền nà nà rì con này cái ruột nâu đôi xịt đây thay thân ô kì cửa rụp khía tao bình tâm mọ cỏ miền nà cái màu mưa nghe đâu à cỏ ấy là hiểm hàm ấy ở đấy ở miền cỏ hiểm nà ở miền sông bài này anh một hộp thế nà nó ni ở miền nà sông đi bà ở miền sông bài này anh làm bài ruột thế ôi tại dương miền cũng nứt môi thà trong mà ruột xua mình hot về từ nia cứ cái rước bà này rồi cái rước bà này bà cái rước bà ở trăm bài như thế ở bàn trăm khoảng tua bay trên này nâng mình thơ ca nghe cả đau nó có mình tới chư ba hạt ngày đây ở miền chư ba hạt ngày ở bài gì để bùa bom ôn ơn đi ha cứ ở miền khmer nhà na tha ti nội sục ní ở miền khmer na tha ti ở miền khmer đào hạt cao đào rừng ra ti bà cha hà nâng ai cho nó cha sư vân u lu ba ba ấy miền mà đặt khmer ở miền này bà ở miền bà hơi ở miền côn cầm pri na mau đào rừng pè sông chúng nuôi vậy thế ở đấy à rót cái bọn này thì dương tha bọn bọn côn chào nó à rót cái vô tập bắt cái đồ cái vô tình châm cái vô tao bật đâu bật đạn bắt chân nó cầm chô nè ở đây dùng spep lo là thử bật đạn nó rót cái vô côn tập bắt nó dùng spep lo bà ở bà này hay sống đi nè kha mình trong miền côn thì vẫn tay trong bàn côn mình châm nè chẳng bán làm bán đi nè khá nó cứ nấu sống đi thì phải giặt phải giấy nha ủa nè nè đẹp biện chẳng kì chơi bộ stray bộ nên nó kì chơi bộ bộ chẳng chẳng bán đây chẳng bán khôn mà châm à chẳng hãy bán gì kì phải giặt phải giấy nha vô khai cho tình đá âm côn kia chẳng á hơi nấu sống đi cứ à tình đá âm côn lăng tà la ca lăng ấy sử bố à sọc ảm rích sọc Canada đi cứ sử bố à nè khá vô côn kia thơ côn luôn ai ấy chẳng có bà nữa